Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di channel Dapur Kreatif. Nah, di video kita kali ini kita akan membuat resep ampuh ya, karena memang kebetulan juga kondisi badan saya tidak fit, lagi sedang batuk dan pilek ya. Nah, ini resep yang sedang saya buat, yang sudah saya minum dari kemarin, dan memang insya Allah ampuh ya bagi teman-teman mungkin yang di luar sana juga mengalami, karena cuaca hari ini tuh kurang baik ya beberapa minggu ini. Nah, jadi ini dia resepnya yang ampuh menyembuhkan berbagai macam keluhan seperti batuk, pilek, demam, dan juga badan tepar, badan kelelahan. Sangat cocok minum rempah-rempah ini ya teman-teman. Nah, ini dia yang seperti kalian lihat ya, ada kunyit, jahe, dan juga serai. Jadi bahan-bahan ini sangat ampuh sekali untuk menyembuhkan berbagai macam keluhan. Daripada kita sedikit-sedikit minum obat kimia, itu juga tidak baik, dan juga harganya sangat mahal, mengeluarkan biaya yang cukup besar ya. Lebih baik kita minum ini yang tidak ada efek sampingnya. Nah, semoga teman-teman setuju ya. Nah, jadi bahan-bahan ini juga sangat alami dan sangat murah harganya. Nah, langsung saja ya. Dan yang kita butuhkan juga tidak begitu banyak ya, kurang lebih setengah jari kelingking ini untuk kunyitnya, dan juga jahenya kurang lebih 1 jempol, itu sudah cukup seperti ini ya. Nah, kurang lebih seperti ini. Nah, ini dia. Langsung saja kita bersihkan, kita kerik-kerik seperti ini. Jadi sangat mudah sekali kita bersihkan kulitnya, cukup dikerik-kerik seperti ini ya. Jadi ini sudah saya minum beberapa hari ya. Jadi khasiatnya juga alhamdulillah langsung terasa sekali, itu badan capek-capek hilang, pegal-pegal di badan juga hilang, dan tinggal pilek aja sih yang masih ada. Jadi saya masih tetap meminumnya. Nah, setelah kita kerik langsung kita iris-iris tipis seperti ini ya, kurang lebih digeprek juga boleh, di blender juga boleh, atau diiris tipis-tipis seperti ini juga boleh. Nah, kita iris tipis-tipis juga serainya kurang lebih seperti ini, kita masukkan. Nah, ini dia sudah cukup untuk 1 gelas. Nah, ini dia. Nah, selanjutnya kita simpan di gelas, kita sedang dengan air panas seperti ini. Ini sudah jadi. Tunggu agak hangat, kalian bisa menambahkan madu dan minum ketika perut masih kosong dan menjelang tidur. Insya Allah akan mampu mengobati berbagai macam keluhan. Nah, semoga resep ini bisa bermanfaat bagi kita semua, dan semoga kita bisa mengamalkannya ya, karena selain mudah, murah, dan tidak ada efek samping. Nah, terima kasih. Saya Dapur Kreatif. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.